para menguat tadi bagasan sadarion adorakso tapuka ujahau kami ma so parjojor ni aka namarkor dukabis epistela non pasah tami ma markor tu inahanna duksi dungan non maka tidak ko kaporsiaon pasah tami ma tu punguan ina taparade maroha do pikirata amanginang dinalau memuji Tuhatta masuk mahita tangiang nahuhom. Amin. Tapuji matuhatta sa buku ede nomor 74 ayat sada 2 dot ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na mo palangi dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni guarna,
Marsoba mahamutu Jehovah mamakke pahean na marhadohonan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganuk jolman na di portibion. Sodakom mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutad dahami dalan hanguluan marhite siani. Serajai mahami, asa unang manibilhami siad dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami marhapor siaw tuho, marhite-hite tod di parbadia. Amin. Patik ni debata di permingguatta di bagasan sadarion, ima patuk paduahon dohok lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jalan jadi sumanonmu, manangahana di banua gijang, dohok na di badua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gutunggabi si sobbaon, manak sioloan. Dia do lapatan ni, odo. Ikon dihabiari rohatta de bata, jalikon holong rohatta di ibana. Asa nang jadi iba marsoba tu sobbao, manak tu gana-ganaan, mangido hanguluas siani. Jadang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jalan nang jadi posroha, diugasan ni homitan. Ido sahatna, at tungrak mangidogogo mahita tutuhatta de bata, lau mangulahon na obar tu patik nai. Ale Tuhan de bata, saya pergugui mahami, mangulahon na obar tu patik mi. Amin. Tatu poti madosat tatu adopan ni bata, martang yang mahita.
Ale Tuhan de bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo de bata perguguna suatu dosan. Sitop panasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroay. Dak siap pakateon nami na soture. Ro di pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum muhami ala ni dosa nami i. Alaina tersosol bagi dohami nuaing ala ni i. Asima roham dihami alede batanami. Pardenggan bahasa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami manguliho di bagasan hati koran dohot habadiaun. Gabi sahat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinar bagamagam diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga taringot tu hasesan ni dua satta. Para siroha jala perdenggan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayet tu hita hobbar tuak ka dosatta. Jalan ribalosot tu hita hobbar tuak ka hajahatotta. Songon asini roha ni amama mida akka anakna. Asini roha ni Jahoba diakka na makabiari ibana. Hasangapom madi di batana di gijang. Amin. Ho sabing raja Hatan dari bata, lagu epistel di parmingguota di bagasan sadarion, imana tersurat di buku panurirang Amos, bidutolu, memuka masian ayat sada satu ayat pawaluhon, tajahama marsikas sorin, di ayat na pawaluhan nonon rapita majahasa, songonom madidok disi, luba-luba niuhum tu sadok Israel. Tangiyo kamu maha taon nanidok ni Jahoba taringot tu hamu hala Israel. Taringot tu sadok bangso nahutugihon ruar siantano Misir songonodo.
Tungudurma tagamon mardala dua halak, da jolosiat dos niroha nasida. Tuktagamo ma terjail pidong, tujorgong ditano, molo sojolo ditao sabil. Tuktagamo mabikas jorgongi, siat tano, da adong dapot sa. Aidang adong dibahit Tuhan Jehovah nang gosada, da jolo di papatar si bunianna tu panurirang, akan aposonai rapi tamat jahasa. Patungoromon babiat, tungise manaso mabiar, makuling Tuhan Jehovah, tungise manaso manurirang. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatan di debata, jala nau peopsa. Amin.
Tahatidak ko mahapursiyaw tay, songon na ni hatidak ko nidongata sa hapursiyaw di sadok portibion, ra mahitaman dok. Au porsiya di debata Jehova, ido ama pargogona suatu dosa, na tumopalangi dohot tano. Au porsiya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinuguhon ni si Maria, na gabi-gabi sa tod di porbadia, adorang sobubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajol leubana di hau pinarsilang na tuat tu banu atoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehova amanai perguguna suatu dosani disima ibana paimo mulak sugut tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, do desan di dosa, do dihatai naman do, mulak mangulu sugot daging di halak nong mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amin. Pasatay ma tupungan ina.
Shalom. Oras mari kita damang dainang ruas ni huriata. Sejenak kita akan membacakan warta jemaat. Izinkan saya membacakannya dalam bahasa Indonesia. Warta minggu ini, minggu kelima setelah Epifanias dengan topik di Jou Gabe Sijala Jolma. Warta yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar sampai hari ini berjalan dengan baik dengan jumlah jemaat 27 kakak. Berikutnya jemaat bertambah. Mulai hari ini, Minggu 9 Februari 2025, telah menjadi anggota jemaat Pospel Tabanan, yakni keluarga Batara Noverialdi Sibarani, Inang Elaima Kartika Boru Banurea. Mereka datang dari gereja HKBP Sidikalang 2, Resort Sidikalang 2, Distrik 6 Dairi, Jalan Merak Kediri, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan, Bali, dan telah diperkenalkan pada ibadah 7.30 WITA. Dan mari kita doakan agar menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Berikutnya panitia pengembangan Pospel Tabanan untuk pengadaan lahan Pospel Tabanan tetap berjalan seperti biasa. Kita dapat melihat rekeningnya yang sudah dibagikan pada sektor masing-masing, dan sebagai update dana yang sudah diterima sampai saat ini berjumlah 144.565.000 rupiah. Warta yang kedua, persiapan Pospel Singaraja. Pospel Singaraja berjalan dengan baik, ibadah masuk jam 11 WITA setiap minggunya. Warta berikutnya, baptisan kudus khusus. Pada hari ini Minggu 9 Februari 2025, gereja kita telah melaksanakan baptis kudus khusus kepada satu anak laki-laki dari keluarga David Pangihutan Simangunsong, Inang Helda Yulianti Boruhuta Soit, jemaat dari HKBP Sintang Resort Sintang, dan telah dilaksanakan pada ibadah 7.30 WITA. Warta berikutnya, jemaat bertambah. Mulai hari ini, Minggu 9 Februari 2025, telah menjadi anggota jemaat gereja kita, yakni keluarga Dr. Bosco Franky Simarmata, Inang Dr. Nofrita Indah Paramida Boru Situmorang, bersama satu orang putra. Mereka datang dari gereja HKBP Banda Aceh, Resort Banda Aceh, Distrik 10 Banda Aceh, dan sekarang mereka beralama di Gang Mulia Sari Sesetan, Denpasar Selatan, masuk sektor 7, dan diperkenalkan pada ibadah siang hari ini. Apabila keluarga Amang Simarmata, Inang Boru Situmorang hadir pada ibadah siang hari ini, kami undang untuk bangkit berdiri. Amang Inang, Bapak Ibu sekalian, mari kita doakan agar keluarga Amang Simarmata dan Inang Boru Situmorang menjadi jemaat yang takut dan setia kepada Tuhan. Silahkan duduk kembali. Warta berikutnya, jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu 9 Februari 2025, telah pindah dari gereja kita, yakni yang pertama, Bernike Boru Sihombing, alamat Jalan Tukat Unda 4 Barat, nomor 1A Renon. Jemaat dari sektor 2, pindah ke gereja HKBP Duta Permai Resort Duta Permai Bekasi. Yang kedua, keluarga Pemanurung SE, Inang SDR Boru Marbun, SST Pariwisata, bersama satu orang anak perempuan, alamat Jalan Giri Puspa Blok C nomor 15A Jimbaran, jemaat dari sektor 10. Mereka pindah ke gereja HKBP Lingkaran Barat Bengkulu. Warta berikutnya, ibadah ucapan syukur. Pada hari Sabtu 15 Februari 2025, akan diadakan ibadah ucapan syukur untuk keluarga O Tampu Bolon Inang S Boru Siregar, bertempat di Jalan Perum Nuansa Sandat Blok 2 nomor 9 Biwang, Kesiman, Kertalangu. Acara dimulai pukul 10 WITA. Acara ini diikuti oleh pelayan full timer
para halado Hadirin Pasar, jemaat dari sektor 1. Demikian diwartakan. Warta yang ke-8, dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, diantaranya yang pertama Nyonya Hasibuan, Boru Siahan atau Opu Joshua, dan yang kedua Amang Situa TR Siaha Loho. Amang Inang, mari kita doakan agar Opung Joshua Boru dan Amang Situa TR Siaha Loho mendapat mujizat dari Tuhan kita Yesus Kristus. Warta berikutnya, warta keuangan dapat kita lihat pada warta elektronik yang sudah dibagikan di sektor masing-masing. Apabila terdapat kesalahan baik dalam penulisan nama atau angka, dapat menyampaikan kepada majelis sektor atau ke sekretariat gereja. Warta yang terakhir ulang tahun. Majelis dan jemaat Hadirin Pasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari periode tanggal 9 Februari 2025 sampai dengan 15 Februari 2025. Firman Allah menyapa saudara tertulis pada Mazmur 31 ayat yang kedua, demikian bunyinya. Padamu Tuhan aku berlindung, janganlah sekali-kali aku mendapat malu, luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia, terang sorgawi. Demikian warta ini kami bacakan. Tuhan memberkati seluruh program gereja yang sudah direncanakan dan diwartakan. Tuhan memberkati seluruh aktivitas kegiatan apapun usaha pekerjaan kita untuk hari-hari yang mendatang. Shalom. Tabuci matuhatta sabukwed de nomor 600 pulusia ayat sada dohot udukna huhut mata papungu peliata sada a dohot sada b.
Di bagasan hagogo on nasian ho hujalo kami do ale Tuhan. Saluhutna hanguluan nami saat ro di bagasan tikion. Maka mulatehon dengan basam ro kami marsoba tuho. Pai baruhon saluhutna aka pasu-pasumi di bagasan ngulu nami. Hatami matuhan naing ojak di rohanang hadirion nami. Asa takas di bagasan ho kami Tuhan. Alani salehon todi porbadia tu rohan nami saluhutna. Patau mahami di hatam nasun badia. Di bagasan goarmu Yesus Kristus martangya kami asiroham. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhutna. Uriane Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion. Minggu palimahon dung Epipanis. Ima sian buku nisi Lukas bidulima mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Tapai hutihut ma barita nauli dihita. Hujaha maturpuki songonon maridok. Pajaloon ni si Petrus. Jongjong di topi tao Genesaret do ibana sahali. Dina ni rongoman ni natorop ibana lahu ubege hata ni debata. Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jala nasida. Gabe di bongoti ibana ma parau nasada nadisi simoni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana memudai natoropi sian parawi. Asadung macohot ibana marjamita. Ninna mamadok si Simon. Lugay ma tunaw bagas. Jala sapakok kamu ma jala muna asa dapotan. Gabi ninna si Simon ma mengalusi guru. Manipak sabur nginodo. Huha lo jahok kami. Swadong dapat. Alai mangasahon hatami olo doau sumapakon. Di pasaut nasida mai, gabe dapok nasida ma deke macai godang, pola maribak jalai. Jala dihilap nasida ma dongan nasida na di parau nasada asaro, madongani nasida mabuat sa. Rodo nasida gabe digohi ma parawi duaca maradulonong. Mardidai si Simon Petrus marsoba maibana tujolo ni Yesus susut madidok. Lau mahosia nau Tuhan ai halak pardosa doau. Ai tarhalomong do ibana rodi sude donganna siala dekke nabi nuat nasidai. Songonido nang akadongani si Simoni. Si Jakobus dohot si Yohanes. Aka anak ni si Zebedeus jala ni na Jesus mamadok si Simon. Unak kumabiar. Olat niyon maho gabe si jala jolma. Di pada nasida ma aka parawi ditadikon ma saluhut nai mangihuton ibana. Ima disuraton di bagasan turpuki. Uriani Tuhan Yesus Kristus di bagasan mingguta sadarion nunga pola saat hita tu minggu palima hondung Epipanis. Di bagasan minggu Epipanis na paingotok kita taringo tu holong ni rohani debata. Di bagasan huasona, di bagasan habadionna. Dohot di hadirion ni debata naso hatu dosani. Idoban naro nakinga deni nata balgani holongmu dak tarasam dak kasuhatan. Alebohado asa mardame sonang di bagasan holong ni rohani di bata. Ima proses na taida di bagasan turpukon. Songo dia de bata pataridahon holong ni rohana nang maradopon saluhut jolma
natakas di boto ibana, danga dong nalias sian pamerengan ni debata nasa na menggulmit di tanoon. Naboha keadaan naboha di situasi songo dia pakilalaan songo dia sahitna, songo dia aka pergumulan di bagasan ngoluna danga dong sosian pamotoan ni debata saluhut nai di boto Tuhan ido pergumulanmu, di boto Tuhan ido kebutuhanmu, di boto Tuhan ido saluhutna kondisi na hasit na pahit na tonggi na maol na sukot di bagasan parngulutta. Taida do marhitesian pengalaman na di bagasa turpukon aka manginang. Adong do beberapa hal na naing si idauta marhitesian turpukon. Na parjolo dang gabe mago akahalak na say toktong olo tumangihon dohot gumuruhon hata ni debata na say toktong pagonggopong ngoluna di bagasan hagogoon ni debata. Taida sian na parjolo naking natorop na say totong rade rame-rame ro madapoton Jesusi. Jala Jesus naro tu parao ni si Simon Petrus kudu libana di parawi. Jala disido jolmai sude tu mangihon aka pangajaran ni Tuhan Yesus ro natoropi. Sangat tertarik mereka. Mereka mendengarkan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Dan pada saat itu tanpa diundang, Yesus datang ke dalam perahu daripada Simon Petrus. Dalam catatan, Petrus sendiri tidak menyangka kalau Tuhan Yesus akan datang ke perahunya itu. Dan ternyata Tuhan Yesus mengetahui apa yang dialami oleh Simon Petrus itu. Ale radedo rohana si dedisi. Radedo rohani si Simon Petrus palowason Yesus doakan atoropi hudul jala tumangihon kata ni debata adisi manangihon suara ni Yesus mangajari na sida tabayak ko naka manginang kalau manusia itu bersedia sarana yang dia miliki untuk tempat Yesus itu menyampaikan firman-Nya, membiarkan sarana yang dia miliki untuk orang lain datang mendengarkan firman Tuhan, apa yang akan terjadi? Di sebagian orang berpikir bahwa itu tidak akan jadi apa-apa. Di sebagian hal berpikir rugi. Kalau sarana yang dia miliki itu untuk tempat mendengarkan firman Tuhan, maka mereka tidak bersedia untuk didatangi sarana yang dimiliki seperti rumah atau seperti kantor atau tempat dia bekerja untuk didatangi untuk orang lain mendengarkan firman Tuhan. Amanginang dalam catatan firman on Petrus membiarkan perahunya yang kosong itu didudui orang untuk mendengarkan firman Tuhan ketika Yesus datang ke sana dan dia sendiri mendengarkan mabege ahana ni rokoni Yesus. Dan mereka sukacita saat mendengar itu. Apakah Yesus itu tidak mau tahu tentang kondisi mereka? Tahu. Alani doro Yesus madokon. Sapakon majo jalami Petrus tulau ti inna. Anak ini dok Simon Petrus. Ngasabor ngina Tuhan sien natuari saat tuwor nginon. Kusapakot jalai. Ada lang arong manangan ada apot inna. Ale tarsingo tiba na topu. Alai. Alaho marsuru. Hubaype. Alaho marsuru hubaype. Dungi disapak ko ni mana majalanay. Bersamaan dengan ketika dia mengizinkan orang lain hadir ke dalam perahunya untuk mendengarkan firman Tuhan, dan dia juga mendengarkan apa yang dikatakan Yesus, apa yang diperolehnya. Manarapo na amanginang. Saborngin
Perahu itu kosong, dengan lelah, dengan keahlian sebagai seorang penjala ikan, dengan keahlian seorang pelaut yang pekerjaannya sehari-hari adalah melaut, tahu di mana ikan ada, tahu kondisi apa yang harus dihadapi, bagaimana molo awi suruh tu sidak kuat tu si alayang go si Simon Petrus. Dia sangat hafal cuaca, keadaan di mana mereka harus pergi untuk menjala ikan itu. Tapi ternyata kosong. Kosong amanginang. Tidak ada apa-apa mereka dapat. 1 ekor pun tidak dapat. Bodoh tabayak kon amang inang. Segala keahlian manusia di hadapan Yesus Kristus juga bisa kosong, tidak berguna, tidak berarti sama sekali. Kalah semua keahlian di hadapan Tuhan Yesus. Ama keahliata, ama halubiata, aha manata adong tamiliki. Bahkan keahlian ni Petrus yang sudah puluhan tahun mereka melaut itu, mereka tidak menyangka seperti itu. Tetapi ternyata keahlian mereka itu juga tidak berarti apa-apa menghadapi alam, menghadapi dunia, menghadapi segala sesuatu. Mereka bergumul tentang itu pasti. Apa yang mau dibawa ke rumah? Untuk dikasih kepada istri dan anak-anaknya. Asi leononna. 1 borngin nasida mangula tanpa hasil. 1 ekor pun tidak ada. Jangankan untuk dijual, membeli beras, untuk dimakan saja tidak dapat. Halak adong disari manogot, dialang botari. Anggo hati hai nasida kosong sama sekali. Tetapi apakah keadaan kosong itu Petrus mengatakan, patel-telo ko sudeo, lao sianon. Apakah dia emosi? Apakah dia merasa terganggu? Apakah dia merasa terusik? Apakah dia itu merasa bahwa orang lain datang itu adalah menambah beban dia ketika orang lain datang dan Yesus datang ke perahunya itu? Tarhona dope patangi-tangi ho, soarong mananga dabok niba, songon na biasa diulahona kajolmai. Tarhona, beban berat di rohani gudang jolma, moloro jolma na asing, halak na asing, tu bagas na manang tu dia tu tempat sarana yang dia miliki untuk mendengarkan firman Tuhan. Olah di dia do, kita bersedia mabegi hata ni debata. Olah tu jabu ni halak, olah tu gereja, kalau di jabuku jangan dulu, nanti dulu. Bahkan kalau sampai berpikir, toh mah olah mendaktar mau disi. Daido, etek boha sugot adong na perlu, etek boha terpasu-pasu haduan, etek boha adong na moding, etek boha adong bertanggung jawab, adong huria na bertanggung jawab asal maju terdaftar isi. Anggota ringo tu aktivitas nasing nih parpu di peni pikiran ini na. Isi mana songonin wae. Firman ini juga mengingatkan kita, apakah kita juga sudah bergerak ke sana? Tidak mengizinkan, bahkan tidak bersedia memakai sarana yang kita miliki, yang dianugerahkan oleh Tuhan untuk kita duduk dan orang lain duduk untuk mendengarkan firman Tuhan. Ata ni debata di bagasa terpepai ngotok kita, sebenarnya segala kehidupan dimanapun kita, sadihari pero, sadihari pe ikut siap dohita bahwa ngolutai adalah untuk mendengarkan suara Tuhan. Dan ikut jolo gabe padita, dan jolo ikut gabe Bibel Pro, dan jolo ikut gabe situa. Tayengot masih Petruson, bagaimana dia hidup sebagai seorang nelayan, perahunya juga dia persiapkan. Kecewa dia dalam kehidupan ini, tapi dia tidak mengusir orang yang datang ke kehidupannya. Kecewa doi bana secara ekonomi, kosong doi bana secara parutungan, rugi doi bana secara waktu. Jala mohop do ate-ate na sodopotan manangaha, alai mohop do ate-ate na tude bata down. Dia juga ikut mendengarkan. Aha mendapat dokon Tuhan Yesus.
Ternyata Tuhan Yesus itu sangat tahu. Iboto Yesus itu songo dia keadaan ni ngoluni colmai. Makana iboto ibana songo ni situasi ni si Petrusi. Alai ibana madokon sapako majalami. Dia tahu pergumulannya. Dia tahu kesulitannya. Iboto ibana do ada di bagasan ate-ate do pikiran nih. Dia mengerti dan dia peduli. Ahama nani alaman nih. Si Petrus itu akadongan nih. Mulak. Ngai gulung be sude. Ngai gulung be. Persiapan mulak noma. Tetapi pada saat mereka mengatakan pulang, Yesus justru mengatakan tunggu dulu. Kerjakan lagi. Ulahumma muse. Jalan markite sian nasa pakilalaan mungkin berpikir mustahil. Karena pengalaman satu malaman tidak ada. Alai ado nani tangi hono ni mana. Sianon mata ida kamanginang molo tangi di hatani Yesus, molo tangi di hatani Tuhani di pasu-pasu do jolme. Terus memakai hitung-hitungan manusia. Memang banyak hitungan manusia. On kali on dikurangi tuhson, on tabaon, on dibagi on songonon. Cuaca begini dan begini segala macam. Neraca manusia itu sangat banyak, perhitungannya sangat banyak. Banyak sekali metode-metode yang dipakai oleh manusia untuk bagaimana supaya mendapatkan mungkin atau tidak. Alai kita tidak bisa seperti pemahaman kita pahali-halihu Yesus. Kita nggak bisa berkali-kali sama Yesus. Karena dia mampu membuat dari yang tidak ada menjadi ada. Ingat creatio ex nihilo. Allah menciptakan segala sesuatu dari yang tidak ada menjadi ada. Apakah sulit bagi Allah untuk menyisihkan semua perhitungan manusia dan mendatangkan sesuatu yang baru yang di luar daripada rasio manusia itu? Hal yang tidak mungkin dari apa yang dipikirkan manusia. Terkadang tapi kiri joka amanginang tergeser josude hali-halitai. Kita pikirkan dulu bagaimana Allah mengadakan segala sesuatu. Dakolan mernipi. Tetapi memang peristiwa Petrus ini akan mengingatkan kita. Dia juga terdampak dari apa yang sudah didengarkan dia. Dampak positif yang sudah didengarkan dia bukan hanya tertawa dan terhibur oleh karena ketidakdapatan atau karena tidak memperoleh sesuatu. Bukan hanya hiburan, firman Tuhan itu tidak hanya menghibur hati, tapi menyatakan bahwa Allah itu bisa melakukan apa yang kita imani. Amin. Kupersia itu manginang. Malah so porsia hita tukang sirkus nasiringi cerita perjamita. Porsia do hamu boy lewati talianin na boy. Ise mamu na boy hugendongin na. Darong na barani. Alanya ha. Mungkin kita berpikir ya kekuatan manusia kan terbatas. Oke. Itu benar. Ay boy sa joro apalagi sa nguni betibbangan na. Kaniro. Daktar teasa. Gabi mede ay busiet talikan. Ya otomatis ragu. Kalau ragu kepada manusia, itu masih logis. Tetapi kalau ragu kepada Yesus, apa yang mau diragukan dari perkataan Tuhan Yesus? Atau emang inna, apakah kita akan sering merasa bahwa itu sebagai hiburan saja? Apakah kita percaya bahwa firman Tuhan hanya menghibur kita amanginang? Hiburan atau inggap hatani debata? Kebanyakan dari orang Kristen menganggap firman Tuhan itu adalah sebagai hiburan. Maka anak mau somekel lang tabu. Bahwa mau mekelek sonari, sadario. Songon terhibur, tetapi apa manfaatnya? Amang inang firman Tuhan bukan sekedar menghibur kita. Tetapi firman Tuhan itu adalah sebagai fakta dan kenyataan yang harus kita terima. Berdasarkan keyakinan dan iman yang sudah kita miliki.
Mana dok kondisi Petrus sih? Sadari manipat hami dang dapotan. Alai ala di doko. Ulahon nami mainna. Ulahon. Ada hasilnya manginang? Nggak tahu hasilnya seperti apa. Lu bisa nau mau niak kadeke. Balga. Dak tolak nasida. Kadang tolak nasida nakeng. Dang tolak nasida mabuat sudah deke nang terjaringi. Ujungna di jo musi parau sadanari. Roson akajon. Hurang godang dope tenaga inna. Dang si Petrus lari mandabunihon. Dairo unang songon na di ahite di Facebook ala ngerota mo ita bunihon nakasarlangon na. Unang do tak kahalak nasing madai. Songon ni do mo kenang. Rohala tujabuna pas manga di bana ala pas jagal. Sipa jano pe jolo muda jota muanin naka. Manang songon halak bataki do. Rotamui inna. Mangan inna. Are boto imana tamidang mungkin ulo mangan jora inna. Imada ngamale yaw inna. Bano mete sudah. Taluli majo inna musekan. Itu alasan-alasan pemanis untuk memanis akapakatayon. Alai ahanan idokonna di bagasan terpukon ketika Petrus itu sudah menerima banyak, sudah melimpah, tidak sanggup lagi. Rohamu taruli dohot halak na asing. Soni do hita manginang. Mudah-mudahan hati manginang teh. Ala basado Tuhani hita be basado. Tadok matu Tuhani basado ho Tuhan. Basado au basado ho. Unang holak guar si basaria. Apa ibana dang? Olo mar basa-basa. Kan itu? Songon hata dame. Iba panggoran na dame, amani dame inna ale rohana terus marbadai dakya dame. Nah itu? HP garuk toki jolma amani dame. Nai dame inna. Ale holo nagutur tiap hari marbadai marporangi. Apalagi haroroni Facebookon. Luar biasa. Rohana begiun. Hata barak sini halak batakiyat ya mangina. Entah kenapa, apakah harus hal-hal seperti itu yang harus ditampilkan supaya terkenal. Memang gudang do halak terkenal alani negatif dohot positif. Unang manya terkenal hita alani negatif teh. Alana positif mak. Di bagasan situasi nasongoni amang inang. Apakah yang bisa datang dari hati seseorang? Dasian rohana manangihod do tubuh hapor seaon sian hapor seaon do roh aka basa-basa asa dong muse si hati dakonot tadi bagasan ngoluta asa malobor hati tamanang natu dia tadokma basado Tuhani basado nang au basado nang hamu unakolan halak nasing nang basa ya iba nang mahiyang terus kan itu apa mau dipahiyang iba malah ke ate-ate itu kan amang dah basa ko ate inna ale selalak mahiyang gimana ilabungna huriani Tuhan Yesus Kristus tidak ada salahnya taat kepada Allah itu menuruti apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus itu ketika Petrus taat dan turut apa yang dikatakan oleh Tuhan, sapakum majalami. Itu juga dalam kehidupan kita berlaku amanginang, bukan hanya untuk Petrus saja. Ndak kola di si Petrus sih, di hita terjadi doi. Mengajar hot doi itu hita, bohado asa di bagasan haradeon, di bagasan bulus niroha, manang aha pe propasita, songa seorang nelayan ibana, batok tu jalana ido naikon mangomo. Haruskah dia berusaha menjadi orang kantoran supaya datang kepada dia berkat melimpah-limpah seperti orang yang di kantoran. Karena melimpah tuh mana? Nang pedilauti dengan iman yang dia miliki. Itu menunjukkan amang-imang dimanapun kita berada, apapun profesi kita, apa ulauta. Sedangkan kita tak pahami do, mari profesional di bidangnya
masing-masing unang yarjangi sude sada sudua tolu pedang adong ujung nasada pe malua kan itu nasada pe gabe malua. Kita memahami juga hal seperti itu, apalagi dalam hal firman Tuhan. Bagaimana Tuhan itu memberikan di luar daripada apa yang bisa kita pikirkan. Nah, sota pikiri hita pe dipikiri de bata. Daktar pikiran si Petrusi, bulus rohana mulak ma. Alai naso pinikiran ni bana di paro Tuhani, baik jalami. Bikin, lakukan, kerjakan. Dungi Roma ha persian si Petrus. Memang alai alaho. Lakukanlah segala sesuatu oleh karena Tuhan amanginang. Itu kan? Lakukan segala sesuatu oleh karena Tuhan. Apa yang kita kerjakan? Marbasa-basa hita tu jolma ulahon alani debata. Asaro pasu-pasu tu hita. Unang atong si soli-soli do uhum siada pari do gogo berlaku tu sada sesude segala sesuatu. Tu ada tima berlaku taba ini. Ala memang roh tu ada tu asaro tu ada menina. Ala mau dihara jauh ni debata. Bagaimana Tuhan itu melihat seseorang yang mengerjakan banyak hal di luar daripada jangkauan manusia. Dia mengetahui, dia mengerti, dia tahu. Lalu karena kita memperoleh, apakah kita juga tidak berpikir sebagaimana Tuhan menyelami hati manusia? Tapar guruhon ma, bohado menyelami hati orang lain, amang inang. Jadi dak kalau sekedar menghibur firman Tuhan ini, si Petrus nggak dialami ibana, memang terhibur di bana hati hai. Tetapi dia juga memperoleh banyak hal, termasuk juga orang-orang di sekitarnya mendapatkan banyak hal. Ima molo tangi di hata di debata, rodo pasu-pasu di bagasan nguluta, molo porsea hita tado ma amen. Uriani Tuhan Yesus Kristus, na parpuri di bagasa turpukon naing pengoton na tuhita. Bohado asaboy gabi mardame sonang rohata rapon do Tuhani. Nakingan di proses sude nanjinalon si Petrus, satu hal yang harus kita lihat ada perubahan. Ketika Yesus mengatakan dakolani naboy jala onmu. Alai lobi siani mahonwaing. Aha mana ni jalon si Petrus lobi siani? Memang si jala dekke doho alai mulai olak neon gabi si jala jolma maho inna. Gabi si jala jolma. Ada perubahan dalam pemandangan Allah itu kepada Petrus. Salah satu sisian ni Yesus. Di tengah-tengahnya kapakkobasion ni Yesus. Berarti Yesus itu melihat ada sesuatu yang luar biasa, luapan daripada iman daripada Petrus itu. Nang pedidok Petrus pada awalnya. Dung dihalat sonibana, saluhut na pasu-pasui. Dung marlas ni roha ibana, mekelekel sudah jolmai. Luar biasa, puji Tuhan. Maha besar Engkau Tuhan. Mamereng dekei sudah namangakati songoni balga-balga. Jala herana sudah. Neng merluba madok doho do piau ina dekei hirana rongom sude pasu-pasu itu bagasan nguluna mekel sude songoni si Simon Petrus luar biasa ninna alai topui bana sadar dang lalapi bana di lasni roha ya manginang arong do jol malala di lasni roha hola ro pasu-pasu mabuk ibana mabuk diha mabuhoni sa petenggen dah duk tenggen di mana madabu mamusay gabi tukap kanido godang mamusay nasiga pasu-pasu do ijalo ibana siat debata marlas ni roha ibana aledang boy dikendalihon ibana las ni rohai gabe berlebihan gabe meluap las ni rohai hilang kesadaranna bolong kesadaran ni ibana holan las ni rohai na yang perlu di mana.
Jadi gudang do jolma aka amanginang dung di jalo pasu-pasu sia debata dang di ngok bena mangale pasu-pasui hola pasu-pasu nai do di halacon. Na mangaleo pasu-pasui dang diingot. Alai molo pasu-pasu nai terus dinikmati. Hola makalaso pasu-pasui. Ujungnya dinikmati besude sampai ujungnya di sadetiki tertutup maimana. Ay nga mo rubiak ka pasu-pasui. Ay so diingot na mangaleo pasu-pasui. Dang gabe las niroha bebuse ale gabe makorhon aka hamolon mamuse. Adong ma aka parguluton, adong ma aka parsahiton, adong ma tubolong na meragam masudi aka pasu-pasui. Tidak tepat sasaran. Ya? Tidak tepat sasaran. Marbolongan songoni sajo. Nah deba halak berusaha menggali komunikasi marhite pasu-pasui. Asa bui musero pasu-pasui sian halak. Hape sarupa di bana do jolmai. Sarupa di leonau asa hulean diho olak di batasan nido gudang jolma. Anggo luar biasa ha porsionna dohot habesaonna na itat dari mana sia debata. Rata-rata gudang do jolma songonido. Di bagasan guluna. Ala ni keterbatasan. Edang mungkin pas sudah onna na jinalonai tua kahalak na asing. Sebatas kalau mereka itu bisa barter oke. Ido na tarokon naking batasani. Ape sementara ipe martiki do saluhut nai. Hape nunga sangalupa ibana. Tu debata silehon pasu-pasui. Sangalupa ibana. Anggo sipe terus hatok do dingot ibana. Duksongoni mekke libana marlasroha marga harga digoreng ni pasu-pasui. Satu hal dia berbagi dengan orang lain. Dua hal dia ingat kembali kepada Yesus. Itortopu ibana sadar inna imana ma. Tinggal hon ma'au guru. Tinggal hon ma'au Tuhan. Buasa sa pero panidangyon nama do Tuhan so napola do pita de mana Yesus sih. Ala pikiran ni ibana dang mungkin mampu jolma songon ibana mabahin na songoni moloso tuhon na roh tutonga-tonga ni nguduna. Dang mungkin ulaw ni jolmay. Ala ni dododok ibana tinggal humaaw Tuhan ay jolma pardosa doa. Ini adalah hal yang sangat sulit terkadang diakui oleh setiap orang. Bahkan ketika dia bersalah, mau lo jolma mengakui dosana, terus do mengaku benar. Itu tiap kamangina. Bahkan dalam keadaan bersalah, dalam keadaan berdosa, sering orang menganggap dirinya benar. Tetapi Petrus ini, dia merasa iboto ibana do dia kaari na selaon. Babasa rotu awon, mabahen mukjizat na luar biasa. Mana boy tarbahenau alania haro ibana. Gabi duduk ibana ma. Tinggal hon mau Tuhan ay jolma pardosa doa. Gabi Roma hatani Yesus madok. Unak ko mabiar Petrus. Unak ko mabiar. Bayano doho muse gabi si jala jolma. Dangolak nion. Aleta daum magudang aka pasu-pasu ni debata dalan na pinarade ni debata asa dohot tomar panidangion ido na ni dokonna. Jangan takut oleh karena berkat itu. Dia datang bukan mau menghukum dia, tapi mau mempersiapkan dia untuk sesuatu yang luar biasa. Ipe nga luar biasa amanginang hape adong dope gudang nain na luar biasa alanido unang dililiani portibio kita. Dung dapat tita na disonon gabi lupa hita tutuhani. Hape gudang nari dope nombalga di harajau ni debata. Naso habilang kita nanang pasahaton na tuhita. Hape terlupa hita tu ibana. Unang itu untuk pitui. Kan itu? Iro benar di buku ni si Lukas. Haposan mau di namemet. Asa di pasahat tuho nabalga. Ay mau di namemet pehodak kaposan. Songo dia mapasahat tuho do balga. Balga na tajalo yamang ta ameton. Ale gudang nari do penom balga siya ni di harajao ni debata. Naik konsida potonota.
Alani ido tanpa mengubah profesi kita, ICP hita, dang na pole ko gabe padita manang bibel pro manang situa hita, alay boy do hita, gabe sisean ni Jesus na mamaritahon dengan bahasa ni debata di bagasan ngulutay. Alani tapakke ma rohatta, tapakke ma jabutta, tapakke ma sarana na adong di hita, sude na ilaho mamuji debata, bukan untuk menyombongkan diri. Kalau itu semua kita pakai untuk menyombongkan diri, maka tidak akan kita peroleh lagi yang lebih besar lagi. Sampai disitulah kau, imarado hononi Tuhani. Alani ido, bangunlah. Bangunlah kepercayaan yang lebih besar lagi kepada Allah dengan apa yang sudah dianugerahkannya kepada kita. Supaya kita dipercaya oleh Allah lagi untuk memperoleh yang lebih lagi, yang begitu banyak tersedia di dalam kerajaan Allah. Amin. Alani ido akka amang inang di jodoh hita gabe si jala jolma. Atong gabe si tua mah hita sude dak pola te. Dak pola. Alana mo lo gabe padita dang bubi hamu akan itu tua. Paling padita ni halakan. Kan ido? Ale yang gua kana posoon, boy dope akana boy dope marsikola padita. Alay na asing nay bodo hita gabi si siyan, bodo hita gabi si jala jolma, boy. Alani ta pakke ma di dia hita. Guru rohita pakai kesempatan itu untuk menyatakan kemuliaan Allah. Nah tadi sada hubereng do status ni sada halak polisi, sada halak Kristen. Saudara-saudara, syukurilah hari ini, undanglah Tuhan Yesus di dalam kehidupanmu. Berdoalah kepadanya, percayakan kita akan aman-aman saja inna. Marjamita imana itu ngadalani di tikia badi mana? Aka sepeda motor naso sehat kan itu kamangina. Ya itulah, nggak harus jadi pendeta dia, jadi polisi pun dia bisa. Kadang banyak waktu kita untuk bisa melakukan itu, tapi kita tidak mau, kita enggan. Ya, kita enggan. Bakol inna halak Batak. Bakol ibana makkatahoni. Jangan malu dimanapun kita berada. Sudah waktunya kita itu menyatakan kemuliaan Allah. Meskipun orang selalu menjelek-jelekkan, memburuk-burukkan, tetapi mari kita bersaksi terus tentang Dia dalam kehidupan kita. Irmena taruh nakingan apa yang kita peroleh dari Tuhan untuk mendapatkan asa mardame sonang rohatta di bagasan ngulutta. Dakola sonang nang modom-modom mangan nadabo dohot mardadalani dakola nietong sonang pakilalaan dame rohaki dengan berkolaborasi dengan sekitar saya. Pakailah seluruh sarana yang kita miliki untuk menjadi kemuliaan nama Tuhan. Aitar jodoh hita saluhutna gabe si jala jolma, dada si jala hepeng, dang si jala mobil, dang si jala sepeda motor, dang si jala akan asing nai, ale si jala jolma. Aro lapatan di si jala jolma, manugiho jolma, manada harajau ni debata asa parsidohoti majalo pasu-pasu sian debata alahita nunga taruli ido habasahon. Alani tapakke ma aka pasu-pasu ni debata tapak mulahoni gabe ula-ula lo menirohani debata majala jolma saluhutna masuk tu harajauna martang yang mahita. Mulia tema Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus, naung manakasi haporsion nami, marhite baritam nauli, na pinatol hasmu Tuhami di bagasan tikyon. Molo mian dihami Tuhan todim, marhagugo dohami mangatusi lomoni roham. Molo tutuhami mangatusi lomoni roham, botoon nami do Tuhan patariasoni nang tuhu maliak kami. Mauliate marohanami diho, saya toktong ma di bagasan hagogoon nasiak ko hami. Mamake saluhutna na pinasupasuhonmu di bagasan ngulu nami. Asa gabe
hararoan ni barita nauli, imatadda ni naung di jauho kami Tuhan, aka ruasmu, gabe sisianmu, sisian na pinaborhatmu tutonga-tonga ni portibion, gabe si jala jolma. Asa argasi tutudi kami hajolmaon. Unang gabi umarga aka odeng di bagasan ngulu nami. Hape jolma dang argahu baik kami. Ale Tuhan. Jolma ido. Nagabi si jalaon nami. Ro tuhara jonmu. Asa pargogoy mahami saluhut na. Manangisi pe kami Tuhan. Manang ahape profesi nami, songod dia pe keadaan nami. Ay naing lam ganda situtudi kami, aka paso-pasumi nama cegudang dope, naboy patarida hononmu di bagasan ngolu namion. Sahat Tuhan susudah ni bohal nami. Moliate madiho Tuhan, paso-paso mahami saluhut na narotu adopanmu, marsoba tuho di bagasat tikion. Mangalak bohal ni todi nami. Ima Tuhan manugu aka bohal ni daging nami. Persaulihonon nami ma Tuhan aka denggan ni basam. Mau liate madiho di Tuhan nami. Say toktong ma di bagasan holong mi hami saluhutna. Marhite parsauran namion. Wingot hami aka dongan nami. Nadung borhat sian huriamon. Manopot inganan na nay baru, napida nasida ale Tuhan, manopot hurian nay baru, manang tu dia pe nasida ramoti di perdalanan na, leon hasunangan di nasida, bongot tu bagasmu, marsoba tuho, martangiang tuho. Ainunga raphami marsaur di huriamo diakari ng selaon. Alani Tuhan, pahot manasida, di hajongjongan nasida nuaing, di dia pe nasida borhat. Mauliate madiho Tuhan debata nami sungoni manang ruasmu naro tu huriamon mamukas yan sadarion asa homa Tuhan natoktong pasonakon nasida marsar dohot kami lahu mamuji pasanga poko pasu-pasu nasida di bagas nasida di parsauran nasida asa betah nasida leon nasida hahipason jala pargogoy dia kasih ulaunna. Atong saluhut na masa ditongani huriamope Tuhan. Hupasahat kami tu bagas tanganmu. Adong pergumulan ni keluarga na macay borat. Ima keluarga ni naposom. Amanami situa TR haloho. Di botoho di idaho do Tuhan. Bernit ne si taunon na di bagasan tikyon. Pakulingi ma amanami jala paluas mardami ibana turuhana lehon parningotan asa di parsiranggut to ale Tuhan asa mangulah ho di bagasan ibana asa jalo onna hasonangan ni daging ng todina paso-paso ng saluhut keluarga pargogoy na sida asiroham nang saluhut ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na huboto kami na so huboto kami topot na sida marsada-sada ale Tuhan di bata nami. Jagahon ma saluhut na ruas ni huriam di keadaan nasida di situasi nasida. Molotung adong aka tamu ni huriam naro marminggu di bagasat tikyon rap dohot tami mamasu-masu ho di nasida nang dia ka perdalanan na dohot disakap ni rohana sonang mamulus saluhut perdalanan. Jumalo asini roham mahami Tuhan. Di bagasan ngulu nami sadarion urasi madosa pangalasyon nami di bagasan guarmu Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami asiroham. Amin. Marede mahita los tapasahat ma peliata.
peleata. Alede bata amanami na di Banua Gijang, kodo harorowani saluhut, si lehon-lehon na denggando nasa udibasa na mauliutus. Upasat kami masian na nilehon mitu kami pelean nami tuho. Say jalo may kabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar khasyak kami peleanon. Pati bulkon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana
Salea manami na di banua gijang, saya pinurbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tu toditabe. Horas selamat hari Minggu madihita saluna amang inang nang sude aka naposo bulung mauliate di harorotta di bagasa tikion mulak mahita di bagasa lastirawa. Selamat datang di ibadah berikutnya. Tuhan Yesus mamasu-masu hita saluna. Horas. Ibana